Nilimen Presilarong Harpi, Duarbagori, Montol Mahila, Congress President. Nilimen talaga Jerome Kiningpi, lapen ilidak, Mondor Mahila Long Secretary to Secretary. Duarbagori APHLC, Nilimen President. Nilimen lagi, Nang litum setami pini ladak India Alliance APHLC lapen Congress. Nang litum la bangso pini kacing vai long. Nang litum hoi ni mari tum tanang citong du. Nanti la bangso putak se la bangso catai long pen nang litum fan karju ponje bank la pulo. Nang litum la bangso Duarbagori Bogajan LEC kedoan arat lapen karbiang long arat phansta kopia hin pension la tum berta PG athe non BJP tum ke claim je ornadoi penajok khei long ri long pat kisung kiduk lapen aki virta pachiting ni at lason sila bangso puthak nang tum hin pen koson si kapang rum dun ji lapen koson si la tum APHLC lapen Congress la bangso Alliance la bangso non Bogajan long bangke saroton intisi candidate non kili dalong MLA cepati dun po labang so bang po pan ke pahai da japan ang litum ni maria song pen kopia puthak sen ang litum chuning ri dunji ni kar biara rapatเป็นต้องโซเชียลใต้ลงมันแคมมาเป็นมันได้ต้องลงบทเสื้อพระสิริพระดมพระดมพระดมแต่ปีนี้ระดับDuarbagori Montol Pisalang kacing rumah sini lagi APHLC lapen Congress Alliance non kebanji MLA election koson mesi kepahai boy ma pula so kacing wai nong sini tentang cerita untuk Duarbagori Mahila Congress Penstame kasi pini lili tentang kacing wai ateng mesi non kebanji MLA election Duarbagori so kali orker biang mostame lili tung kepahai di pasi Sorlo tum sa minang barko, lapen mo pen. Urinador ke long, lapen Mahila tum han sa hergo tum hasir kep kipi, la so kitak ni lingje nam di mingham. Urinador ke long lake, seklo yom ti aparman pen si suri sir kep non di kipi. Setame akong tin suri sir kep kipi jiga di. Setame la bangso suri sir kep kipi setame atu pen ox ke parnu. Ini tum suri sir kep long lo pora ini tum chahogan ne non suri sir kep ke long pensi ini tum ha non hormu horta ardor ko pasu nasi pinaan asor lo tum ke suri sir kep long lo ko kuma hasi jong inga pinaan tum chini kami ni tum hin me chini pasi ini pinaan asor lo tum ke suri sir kep long tame ni tum BJP bhanje bot dipe ka sonalam chado la penhana suri kep tame nake akijoy kali loan system sipi kumane bang pang reng pen kumane bang bogo pang reng pen kumane bang sa ke pen nason se program pen sipi tame la bang so suri kep ke le tum chu joy long le jong sin at tangka chu des tame a hormu bang nang bek nei nason se lang tum nang kulo la sili tum phan sorlo tum han pinaan nang piluk tame la ke atu na occupar no la sili tum hormu tar dor so le pen jerox kachi lok sili tum bang so suri kep ke long hi postame hisab elo bete itum Isi pilo ka cross nangge suring koi thong kep anu sur kep ke palongi phanta nikan hini ani tum chong hong nang nangli dak Duarbagori APHLC women wing ahin pen karbiarat tum phan sorlo so song an tum hat kopi sinangli berta ki PG nangli ning kahang Ana party tu masami non la Indian Alliance lo la Congress ai la APHLC Yes, sampai di bahasa itu. Aki itu suara tu masih mikir ana ni tu hidup di itu macam ni BJP tu ana ni tu macam ni. Kuna ni BJP meeting ko alu semua kan runa doi tu kan tu ya tangji ko gitu ala tu kuna anu ni tu gitu. Aning bang nang so ti bang ti yu la son ta do lo thek long lo di la si tum so lo tum phan kon anu ni nang chene una ni asa tum dun et nang ji tang ho una ni runa doi kilong tum an dun et nang ji tang ho jokar kilong tum an dun et nang ji tang ho
Temso belong tum antu dan di top pula so sili tum phangcho alu tum asmi PGP atu tum padun ke muniti ko on konjati kipon asila so sai tum as itu mason ka bidia sia phangsi tum non ni rang ki ban itu la APHLC la pergila congress la elansa no si itu la khutia semi tum jobon etnang ko semi dihin semi la kan biang no rat tum semi ni dihin semi ri dolo